tassa bhagavato dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ yaṃ vā pana bhaṇāmahe. Tasmiṃ samaye phasso hoti khandhā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhāra vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅ Namo tassa bhagavato dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ yaṃ vā pana bhaṇāmahe. Tasmiṃ samaye phasso hoti khandhā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhāra vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ asaṅgahitena paccayo abhidhammapaccayo. Namo tassa bhagavato dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ yaṃ vā pana bhaṇāmahe. Tasmiṃ samaye phasso hoti khandhā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhāra vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ asaṅgahitena paccayo abhidhammapaccayo. Namo tassa bhagavato dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti so